Nivel 50. Vale, esto ya es bastante más difícil. Mucho más difícil que el nivel 20, que fue el último vídeo que subí. Ay, Dios. Esto es demasiadísimo difícil para mí. Porque yo soy un niño de 9 años que los acaba de cumplir hoy. No, ya está. No sé, la verdad, no lo sé. Y si igual es así... Espérate, no. Y luego así. Ahora para arriba o para abajo, ¿qué me decís? Para arriba, ¿no? No, era para abajo. Tío, no me acuerdo cómo lo había hecho. Creo que así, ¿no? Vale, sí. Lo siento por no confiar de vosotros. Bueno, alguno habrá dicho para arriba, ¿no? Gracias.